asan. Imaginean mo kuya man, halimbawa sa terminal, suro-suan ang mga tao, may umabong saro. May mag-abong saro kuya man eh. Durulaga, durulaga niyan. Ulo kon sa kuyang teknisyan. Ingat po ha. So mga para antabay ta na may mga kapamilyang mauruli, no? Paki-abisuhan na magdistansya sa magdistansya sa mga tao pagyaon duman sa terminal, no? Tabaka ang pag-uli digdi imbis na Merry and Christmas, dismayado ang Christmas ta. Tapos pag-abot, isolate man mo na. Di ba? Yaman baga giraray. Ang problema kaya ngunyan, garo nababali wala na sa tuyang minimum health standard protocol. Di ba? Maridig di sa tuya ta, may schedule na nga ni kada barangay sa pagsaod-saod. No? Siyempre, preparing for Christmas rush. So, yaon dyan, so mga pinagigibukan sa tuya na mga leaders kan sa syudad, especially sa mga yaon, sa mga sumanihamiento kan mga malls, no, establishmento. Probably nagkakaigosin na kimas alaba na mall hour and then precise kung sisay an malaog kung anong barangay ngayon yan sa aga sa mga masunod na alaw. Tanganing maiwasan so pag pag kurumpulan kan mga tao, sabi nga diba kan mga eksperto, pag nagkukurumpulan, Kuya Manny, ang tao, yaon dyan, so dakulaon na tsansa na mag-spread ang COVID-19. So, saro yan sa mga preparation sa satuya. And nangyayari yan gabos because sa pagselebrar kan Kapaskuhan. Ano? Nangyayari yan dahil sa pagselebrar kan Kapaskuhan, mga tugang. May mga bagay-bagay na kitang dapat na isipon sa pag-celebrate kan Kapaskuhan ngunyan. No, yun na nga na. So, doble, triple na pag-iingat. And then, of course, sa ibong kan, sa tuya na namamatean na pandemya, yaon ng pandemya sa tuyang palibot. So, uminagi sa tuya na bagyo, talagang nadidipisilan kita. So, iba, nagpapareklamo. Nagrereklamo na Kuya Manny. Ano na ngaya ini? Daig ko ngayon namamatean ngayaan Pasko. Daig ko ngayon ngunyan namamatean ang Kapaskuhan. Kuya Manny, medyo, ano yan, sa imong pangmati, medyo, diit so happenings ngunyan, ano? Maluya so, so, kwarta. Ika talaga. So, sobre, dahil naman sinubre Kuya Manny. Inulog na. Ano sinubre? Sarap pa yan. Pwede man sanang idiretso sa bangko. No? So, ngunyan, may mga, may mga instances na madidipisilan talaga kita. No? Madidipisilan kita sa pag-celebrar kan Kapaskuhan. Yan nga niyan. So, dahil kita pwede warang Christmas party. No? Wala kita mga pigbawal sa mga gatherings. No? Sa mga pagkaon, yun man girarayan. Pero, limitado. Ang pwedeng magsarabayan, magkaon. Sa mga gatherings. No? Pero, ang Pilipinas, ang mga Pinoy, day iyan minapadaog. Day iyan matugot na day ma-feel ang Kapaskuhan. Sabi nga ni, kita an may pinakahalaba na pagselebrar kan Kapaskuhan. No? So ngunyan, so iba na dali nakabuelo. So iba na dahil dahil nangyari sa mga kagustuhan. Kasi may mga restrictions, di ba? Ayan.
Ah, sabi ni Pope Francis, ah, sa ngunya na panahon na maselebrar kita kan Kapaskuhan, in spite of difficult conditions, sabi digdi ni Pope Francis urged Christians to consider in what ways God is inviting us to say yes, especially in the difficulties surrounding Christmas in 2020. So ano man daa ang nagpapadipisil sa Kuya Manny? Gura ano man kadipisil ang satuya na pinagaagihan, especially sa laog kan pamilya, no? So iba day nakauli. Usually dapat ngayon pag Pasko, pag New Year, kompleto ang bilog na pamilya. But then ngunyan, bako po arog ka to kadali mag-travel. Bako arog ka to kadali ang pag-uli-uli. Pero maski nga ni bako madipisil magmayahe-biyahe ngunyan. Nagsuro-suan man girari sa terminal, no? So talagang yaon su kusog kang buot kan mga Pilipino. God is inviting us to say yes, especially in the difficulties surrounding Christmas in 2020. So may mga kadipisilan po ngunyan na panahon. Sabi ni Pope Francis, bagay kita mag-hesitate na i-feel, i-celebrate ang Christmas. Instead of complaining in these difficult times about what the pandemic prevents us from doing, let us do something for someone who has less, not the empty gift for ourselves and our friends, but for a person in need whom no one thinks of. So ano daw ngaya kung sa ibong kang mga kadipisilan na pinagaagihan ta, magtabang kita duman sa warang-warang-wara. So sabi nga ni Kuya Manny na WWW, na daiki ibang tao na nag-iisip. Di ba? So napapalain na tao. Sabi nga ni Baga, pero may tapig sasabi na ang pagtao daa, iyo yan ang saro sa magayon. Ang pagtao, mas magayon ang pangmati kaysa sa nakakarisibi. No? So yes, nagtao kita ng regalo sa satuya ng mga amigo. Nagtao kita ng regalo sa satuya ng mga kapamilya, members of family, mga pinangaki, pamangkin, pinsan, kay mama, kay papa, sa mga kaakian ta. Sabi ni Pope, nata-datada kita magbalo na magtao duman sa tawo na WWW. Someone who has less. So mga may kulang, no? The Pope then warned against letting gift buying consume our heart ahead of the holidays. Sa balon ta daw, no? Sa simpleng pagtao takan mga tao talagang medyo na kita digdi sa DCGB ginigibutaan bagay para makatabang kita sa mga tao na especially sa mga nasalanta kan bagyo, no? Mga naapektuhan kan bagyo. Kita bilang sa rong individual, no? Baloon ta daw, sige daw. Ngayon na Christmas season, halimbawa nagpasiring kita diyan sa mall, nagpasiring kita diyan sa kung saan, naglakaw-lakaw kita. Gwa kita ki 20 pesos, 50 pesos, or maski pira. Sa nasa bulsa ta, makahiling kita ki someone na sa iling ta talagang nangangaipo. So sa iling ta talagang matatabangan ta.
natatadai kita magtabang. Balaon ta lang. Sige, purbarantan sa sadirita, no? Purbaranta sa sadirita na magtao kita duman sa mga tao na warang-wara. Di ba? Magayunan sa pangmati, Kuya Manny. Magayunan sa pangmati iyan. So, itry ta po yan mga tugang kung ano man ang sa tuya na mamamatean. If in case na daita pa nababalo, baka saro na iyan sa mga magpapabago sa sato. Kasi nakaka-addict yan eh. Nakaka-addict yan. Nakaka-addict po yan mga tugang na magtao. Magtao sa mga tao na nangangaipo. Very satisfactory. Ibang pangmati. So since na nakuata naman sa mga 13th month pay, sa mga bonuses, so etc. Baloon ta lang. Challenge tayo ni sa gabos na mga naghihimati ngunyan na baloon ta lang na magtao. Iba ang pangmati, iba ang feeling, no? May caller kita. Sige daw. Kaulayon tayo ning hello? Hello? Kuya, hello. Hello, Kuya. Yes, good morning. Good morning, good afternoon. Sisay po ini. Si Brother Pat. Po? Si Brother Pat. Brother Pat. Oo. Opo. Ano po sa kuya na may paglilingkod sa imo? Ay, gusto ko lang, nabanggit ko, ang topic mo, pagtao sa pangangaipo. Opo. Ang Biblia, nagsasabi na ang kwarta, dahil mo pagwaldason, dapat ikaw mo sa kapakipakinabang. Kaya ang tatabangan ta, kung kita matao, to kapakipakinabang. Kasi igwakin lang nga po, pangsugal, pangsabong, bako yung kapakipakinabang. Dahil niya ito kaipuhan? Sa Biblia, ang Biblia, Sirach chapter 22 verse 1 and 2, ang hugakon na tao, garuman sa lang udo, rinarayuan ni mga tao, habo siya pagganian. Yan ang sabi sa Sirach. Sa San Pablo, Thessalonica chapter 3 verse 10, ang taong hugakon, dayo pagkauan ni kwarta, asin kakanon. Kaya matao kita, luman sa kapakipakinabang. Sisay mga tao ini kapakipakinabang. So, mga naapi. Yes. Sisay ang mga naapi, pamilya kan mga labi bilangko. At saka sa mga solo parent. Pero yung mga nagpapalimos dyan sa tabing kalsada, ay man dapat ang tauan, tabang hugakon yan. May mga tao, may tao kaya brother Pat. Nabubuhay sa kilaban. Sana yung mautob ang turo ni Kristo, asin ang sayang kabutan. Yan ang satuyang katuyuhan digdi sa kilaban. Yes. Kaya nga di ba may pigsasabi brother na nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Minsan talaga igwaning mga yaon diyan sa luwas na may mga tao po na yaon diyan sa luwas na makusog pa sako. Pero naglilimos. Kaya nga, diba? ang tao nakatukaw, di mo ang pili tawaling kwarta. Tao, kuya yan, habo yan magtrabaho. Sabi nga ni, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. No? Kung dahil man kita magibo, so dapat nakaawaan. Yes. So, tingnan mo si Kristo sa sayang public ministry. Sisay ang mga tinangkilik niya. Mga buta, pilay, mga may hilang, so mga pinagbabawalan na di maglawag sa templo. Sinda ang tinangkilik ni Kristo. Dahil sinda ang mga naati. Pagsabing pobre, oppressed. Hindi unta sa Webster Dictionary, ang pobre, oppressed. Pag oppressed, taong naapi, bakong taong dae. Tawong day nag-iiro. Bako sa tawong day nag-iiro. Basaan ko yan, taka. Pobre, oppressed.
mga naapi. So mga Bako yung so nakatukaw. so mga nakatukaw tapos daing pigigibo. Tapos maagad. So magaling ginigibo. Oo. Okay? Apo. Okay, thank you. Yes, Bibili sige. lang kita. Yes. Sige. Okay. Salamat, Brother Pat. Okay, Ano po? okay. Okay, sige. Salamat ton. Ano? Correct. Tama, mga tugang. Ha? Kita man sa mga matabang, no? Tabangan ta sa tuyang kapwa na magkaigwa. Tabangan ta sa tuyang kapwa na gustong magkaigwa, nag-iinguwa na magkaigwa. No? So, tama so sinabi ni Brother Pat na igwa da aki sumanga makilimos na yun na ang pigibong pagbubuhay. Minsan, maagad. Bako kita dyan against kasi somehow talagang wala man talaga sinda. So what if turuan ta sin bako kwarta, turuan ta sinda ki something na pwede nindang gibuhon na maging puhunan, no? And then sabi man kasabago ni Brother Pat, so para bulang. Ito nangangaipo ki kwarta na makakatabang sa inda. Nangangaipo ito ki kwartang ipapapirdi na papaduman sa iba. Di ba? Pero yaong kita digdi sa pagtabang, ano? In any ways na pwede kitang magtabang, especially sabi ni Brother so mga naaapi. In any ways na pwede kita makatabang. Magayunon baga iyan? Magayunon po mga tugang. Sabi nga ni, ang Pasko ay panahon ng pagbibigayan. Tama, Kuya Manny? Ang Pasko, panahon ng pagbibigayan. So, why don't we try na share kan sa tuya ng mga blessings ngunyan na Pasko, no? Especially sa mga nangangaipo. Sige, ma-share man muna kita kang blessing ta, ano? Sige, mga tugang, mabalik kita, ma-commercial muna kita. Oras, 2:41. An oras hatod sa Indokang Milo Everyday Downy Bye Bahayrus kahit sa pambahay with Downy Nescafe Original mas pinakape at mas pinatapang versus previous recipe DSWD 5 serbisyong may kalinga at pagmamahal. Safeguard make every wash ay #SafeWash with Safeguard. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-ospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin, mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ang tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Enjoy 1050 pack sa Good Ginsena Swak. Weh, sobra gabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa Good Ginsena Swak. Enjoy 1050 pack sa Good Ginsena Swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani, tamay doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients. As in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet.
Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Ang Pasko, panahon ning pag-urugmahan asin pagpadaba sa lambang sarot. Panahon, bako para sa mga granding selebrasyon asin regalo kundi pagkaminrootan asin pagsabot sa kapwa. Lugod kitang mga kahovenesan digdi sa syudad ni Legazpi asin man sa probinsya nin Albay. Magkasararo, tanganin na mapagayon asin gibuhong maogma ang kapaskuhan asin pagsabat kan bagong taon. Hali sa sakong pamilya, akunyate, asin man sa federasyon ni Sangguniang Kabataan kan Legazpi, ako po si SK Federation President ex officio Councilor, mailing akunyate minapaabot sa Indo nin maugmang kapaskuhan asin magayagayang bagong taon. Isa sa pinakamasayang pagdiriwang ang Pasko. Bukod sa mga pagkain at regalo, ito ang panahon kung saan ang kahit na anong sugat ay naghihilom. Ang mga pamilya ay muling nabubuo. Sana sa Kapaskuhang ito, maging liwanag tayo sa ating mga kapatid na sa panahong ito ay nakararanas ng kadiliman sa kanilang buhay. Naway isa puso at ibahagi natin ang tunay na diwa ng Kapaskuhan sa pamamagitan ng kapayapaan, pagmamahalan at pagbibigayan upang mapuno ng kaligayahan ang ating pagdiriwang. From the management and staff of Good Food Cement Corporation, Palanog, Kamalig, Albay, Merry Christmas and a Happy New Year. Ako si Juan. Nitong bagong taon, ilegal na papatok kami nagkaroon. Aming sinindahan. Kami naghiyawan. Pero hindi ko nabitawan. Aray ko. Ilang daliri ako'y nawalan. Kaya ngayong taon, pakiusap ko sa inyo, huwag na magpapatok at umiwas sa dulubyo. Isang paalala mula sa Department. This is it! Puon kan ibaba ni Aling Lorna SJ Angeles ang presyo kan Bear Brand Swak sa iyang tindahan, nagrikas an sa iyang benta. This is it! Nagrikas ang benta ni Aling Lorna SJ Angeles, ninhuli sa Bear Brand Swak. Ako si Aling Lorna Angeles, sarong sari-sari store owner digdi sa Barangay Mabolo, Naga City. Mabinta sa mga nanay ang Bear Brand Swak, pero ngunyan, nagdakol pa ang nagbabakal sa kuya. Ninhuli ta, mas barato na ang Bear Brand Swak. Ang bentahan ko, poon 12 pesos, 10 pesos na lang. Poon kang ibaba ko ang presyo, halos natubi na ang benta ko, asin nagdakula ang dirensya ko araal daw. Si mga suki, maugma, ninhuli ta mas abot kaya ng patibayon ang resistensya, tabang laban sa hilang araal daw. Salamat talaga sa Bear Brand. Nagdakol na ang benta, happy pa si suki. Ninhuli ta ang Bear Brand Swak, 10 pesos na lang. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1 to December 31, 2020. For DOH FDA CFRR promo permit number 0741, series of 2020. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Uy, Madi! Gusto mo na maaraman ang mga programa asin serbisyo kan DSWD? Iyo, Madi. Paano man palan? Maduman pa ako sa opisina ninda? Dahil nakaipuhan na magduman sa indang opisina. Magdangog ka na sana sa DZGB kada alas 10 nin aga sa programang DSWD 5. Kompleto sa impormasyon, mapadapit sa mga akomplishimento asin serbisyo na ipinag-opresir kan DSWD sa publiko. May tsansa ka pa na makapagpartisipar sa paagi ng paghapot sa mga bisita, asin pwedeng manggana ng premyo. Talaga, Madi? Abangan ko daw an sa Martes, alas 10 ning aga sa DZGB, ang DSWD 5. DSWD 5 sa DZGB. Serbisyo may kalinga at pagmamahal. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap Triple Pack na! Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap New Triple Pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na! Ang Pasko na iyo ang pagrumdom sa pangakian kang sa tuyang kagtubos na si Jesucristo. Gibuntang simple ang selebasyon kang Pasko. Susugunta ang dalan na sa iyang inagihan sa paagi ning simpleng sakripisyo. Ang igwa dapat makarumdom sa mga tugang tang kapus sa buhay. Ang danay na pagkamuot sa kapwa asin bulaos na pagsirbe. Ang sakuyang simpleng paagi tanganing mapahiling asin ipamati ko sa indo ang sakuyang pagpadaba. Ini po ang sa indong tugang
Councilor Vicente F. Baltasar III, kaiba ang sakuyang bilog na pamilya, nagpapaabot ning maugmang Pasko asin puno ning grasya asin paglaom sa pag-abot kang bagong taon. Sa mga namumutan kong konstituentes kan Tercer Distrito kan probinsya ni Albay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Nagpapaabot tabi sa Indo nin pagbati na Merry Christmas and a Happy New Year. Ngunya na taon, dakol kitang mga pagsubok, buda kadipisilan na inagihan, arog kan mga bagyo, buda ang pandemya. Pero dahil kita pinabayaan kan mahal na Diyos. Kaya, ngunya na kapaskuhan, magkasaharap kita para sa pagbangon kan sa tuyang banwaan. Ipadagos ta ang pagpursigi asin paghigos para sa pagkasenso. Sa liwag, dini ang sa indong lingkod, Congressman Didi Cabredo, nagpapaabot nin maugmang pagbati, nin kapaskuhan, asin manigong bagong taon sa gabos. Year pig mamawot pa, no ta ka maaabot ngunyan. Sarado ang eskwelahan, nakakandado ang mga court, alagad ara mo, padagos akong nagpa-practice. Maski dribble-dribble sana sa harong. Mapursige ako arual daw para sa imo. Padagos ang pagmaot maging kampiyon sa mas pinatibay na Bakbong Milo Champion Formula. Mas dusok sa Champion Energy Nutrients. Mas pinasirang, asin ngunyan, mas dakulan gatas kumpara sa dating timpla. Growing up with Milo. Milo everyday. Bakbong Milo, same price pa rin based on suggested retail price. Digdi ka na sa probado kan mga kampiyon. Milo, new champion formula. Hali sa lokal na gobyerno kan Santo Domingo Albay, ipinapaabot ni Mayor June Aguas ang sarong maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Simpliyon lang po ang mensahe ko to sa Indo. Magtao po inspirasyon, magtao po motivation, magtao po pag-asa. Pero po ang suliminting ikaya ming itao sa Indo, iyo po ang pag-asa. Sa kadikluman kang kabustang inagihan, may maiiling kitang ilaw na kita po mabangon. Sa Giraray na pinapaabot ni Mayor June Aguas, sangguniang bayan asin mga empleyado kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo, the home of Sarong Banggi, ang maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Ano man na pagsakit o mga hagyat sa buhay, pag kita nagkasararo, kaya ta ining lampasan. Aksyon agad, padagos ang paguswag, One Santo Domingo. Christmas time, nasa DCGB, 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 DCGB. Merry Christmas! Merry Christmas sa Gabos. Yun na po ang sa to yung pinag-uuralayan. Ano, kung sa ibong kan pandemya, sa ibong kan mga nagkakamaratean tang kadipisilan sa buhay, sangon niya na ma-celebrar kita kan Pasko, Christmas. It is the time na lat lang. Tamay nag-aapod sa tuya nguya na pagkahapon. Lat lang ha. Hello? Hello po. Yes, good afternoon, madam. Kamusta? Merry Christmas sa imo. Hindi po. Ano lamang ang sakwa na may paglilingkod? Comment ko lang po. So, kasubagong na topic mo, so, pulubi na dapat abangan ka. Alam mo, may paralinis pagabidi po sa may Ayala Mall na di nakakabuhat, lumpo. Dapat ang plano, pinaraman ko siya kasi, kuya, sa Pasko, kasi masanta kang kwarta. Sa kwarta ko, ipaparalat ko nga ni po, makakuha ko pa sa bagong taon. Kaya sa bagong taon na lang kumataw, grabing patera ko kayo ito po. Tapos, naka-story sa kuya, sabi, yung lalaki, sa kwarta niyang nadamo sa paglimos ng City Pintos, nangaturog na siya, inakbas. Iyan, sana. So, tao na, imbis na tabangan, tinabagan. Iyo po. Baya, isa na, madam,
pagka-igwa, pwede man baga kita magtabang Pero talaga. pag may time baga po, nagbabakal ako sa home, itatawan ko man siyang kwarta. Yan. Yan ang mga gayuno na pangmati. No? Magayuno baga ang ikaw na madam, bilang sarong giver, ano ang namamatian mo pag nagtatabang kita sa mga tao? Para po sa kuya, para sa kalag ko na abo ko maduman sa impyerno, nagdadamos po akong kayamanan sa langit bago sa daga. Correct. Tagabos kita Deta man iyan madadara, sabi baga, deta man nga iyan madadara. No? Sige po. Gabos kita pa duman. So magtipon kita ning kayamanan sa langit, bako digdi sa daga. Sa ining lalaki, na iling ko one time, last year, may tuwang sakit siyang aki ng babae. Kaya rin na suagom. Siya man siya galapigasan ang pagkabuhay. Iyo. Kaya nakuman po. Basta po, ang pangako ko sa iyo, pag makuha ko sa kwarta, tabangan ko siya. Tawan ko pa sa pili, 1,000, di ako maghinayan kang kwarta ng 1,000 na yan. Yes. Saludo ako sa imo, madam, kung arog kaya ng sa imong gustong mangyari. Ano? Sige, keep... nakukuha na lang. Nakukuha na sana talaga yan. Ano? So, kung pwedeng madugtungan sa pangangaipukan ibang tao, kang kwartatang extra man, why not? No? Salamaton, iyo man lang. Iyo man lang po. Okay, thank you so much. God bless you. Merry Christmas, madam, sa imo. Okay, sige. Yan na, sa tuwing mga paraan tabay na talagang nagtetestimonya kan pagtabang. Ano? Sige. So, mga paraan tabay ta, Merry Christmas sa gabos. Sabi sa tuyang source, Christmas 2020, a chance to help others without complaining. Siyempre, yaon su problema, Kuya Manny, yaon su pangangaipo, yaon su kadipisilan. No? So, kitang medyo dahil masyadong nadipisilan, yun ay ang chance ta na magtabang sa mga tawong nadidipisilan. Di ba? Sige. Merry Christmas sa Indo, Gabos. Mga padaba akong mga paraan tabay. Sana by the next Christmas, o sa masunod na Christmas, ano yan? Makabalik na kita sa dati, no? Sige. Salamatan sa mga nag-antabay. Again, Christmas 2020, a chance to help others without complaining. Kung matabang kita, na kita magparareklamo, no? Tabang sa na kita dyan, no? Mga inaragihan tango niya ng mga kadipisilan. May mga nadipisilan, kitang medyo nakakahangos-angos. Tabang kita. Sige. Lado technical, si Kuya Manny T, ang sa tuya na nakaiba na sige man ang tabang, no? Si Mark Sharn sa tuyang IT department. Napait man ang tabang. Magtarabangan kita, Gabos. Ani makabangon kita. Salamat sa mga nagantabay. Merry Christmas sa Indo, Gabos. Ini po si Kuya A nagpapaabot sa Indo na ang pamilyang Burugkos harayo sa pagtios. Salamat. Sa Indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat! Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, wag Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan.
Andyan na, magdangog na sa SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Ang sarong oras na programa na mataw sa Indo ng mahiwas na kaaraman asin lehitimong impormasyon. Manungod sa mga programa, proyektos, asin mga inisyatibo kan SDO Ligao City nganing matauaning di kalidad na edukasyon ang mga kaakian. Matauning giya sa mga magurang nganing masabutan ang bagong sistema kan edukasyon asin mga lakdang kang DepEd. Ngani matauaning solusyon ang mga agyat na kag global pandemic. SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Tuyong madadangog kan aldaw ning Domingo, alas 11 sundo alas 12 ning Ugto sa DZGB. Kaiba si Dr. Ces Nasalita, Senior Education Program Specialist for Social Mobilization, and Mr. Ernie N. Baranquiel, Acting Chief kan School Governance and Operations Division. Ano pang pighahanap nindo? Magdangog na dahil sa SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo, may boses ka mo. Go Education! Ang programang ini hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Albay. Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Chirma ko, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, ito na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Ang Yangmat Native Lechon, minapaabot nin maugmang kapaskuhan asin magayagayang pagselebrar nin bagong taon. Laong kan samong malihamyento na day mawara ang pagkamot sa laong kan pamilya asinan makusog na pagsarig sa mahal na